Ket nagragrag gapot na samit nga isem mo. Lubong ko ket rimanyag daytoy pusok ket inggat ragsak. Ket daw ko kini apo sabay kumaagnayon to. Kasano namwamday to'y marikriknak asikalaeng di ka sa bulak to'y pusok sikat sa malipatan no kasanong pinaragsak daytoy pusok at dati ket malmalday. Awan ti sambalipay nga yatek no di sikalaeng daytat ikarik. Uray inaldaw ko nga ipaneknek. Kasano namwamday to'y marikriknak asikalaeng di ka sa bulak to'y pusok sikat sa bulenan. Jak malipatan no kasanong pinaragsak daytoy pusok at dati ket malmalday. Awan ti sambalipay nga yatek no di sikat